Inggih, durusang. Kaping Swastiastu. Inggih, maka pangawit pangastungkara atur titiang majeng ring Ida Dane sinamian. Om Swastiastu. Ring Bapak Asesor sami. Pinih utama katur ring Bapak Asesor sane banget kusumayang titiang. Mangda ledang sinamian. Mugi ledang ngampurayang titiang makasami keluarga SD 2 Jagapati, minakadinipun Bapak Kepala Sekolah, guru, staf, lan siswa sami. Antuk genah lan prakanti. Inggihan indik panyanggra makamiwah genah pastika sampun akéh kakirangannyané. Malih titiang nunas ica. Nénten lali, taler titiang setata ngrastiti majeng ring Ida Hyang Paramakawi. Mugi parikrama malih jebos prasida mamargi antar sangkaning sih pasuécan Ida. Suksma atur titiang. Titiang keluarga SD 2 Jagapati ngaturang parama suksma antuk kaledangan Bapak Asesor ngrauhin taler nureksain titiang. Mugi jagi sida malih jebos ngamolihang pikolih sané pinih becik. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.